8 مای президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маросими гулчанбаргузорӣ ва паради ҳарбӣ ба муносибати таҷлили 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 дар боғи ғалабаи шаҳри Душанбе иштирок ва суханронӣ намуданд. Дар макони баргузории чорабинӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-лейтенант Эмомалӣ Собирзода истиқбол гирифтанд. ба хотири таҷлили бошукӯҳи ин рӯйдоди таърихӣ маҳалли баргузории чорабинӣ идона ороста шуда, дар ду тарафи роҳрави сурх донишандӯзони литсеи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон саф кашиданд. дар тадбири тантанавӣ раиси Маҷлиси Миллӣ ва раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, аъзои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, намояндагони корпуси дипломатӣ, пойгоҳи ҳарбии 201 Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқадорони ҷангу меҳнат ва ҷанговарони башардӯст иштирок карданд. ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири мудофиа генерал-лейтенант Эмомалӣ Собирзода оид ба омодагии қушунҳои гарнизони Душанбе барои гузашти ҳарбӣ ба муносибати 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ гузориш дод. баъди садо додани суруди миллӣ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳозирин суханронӣ намуданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирокдорони ҷанги бузурги ватанӣ, собиқадорони меҳнат, шахсоне ки дар он давраи вазнин дар ақибгоҳ заҳмат кашидаанд ва кулли мардуми Тоҷикистонро ба муносибати 80-солагии ғалаба самимона табрик гуфтанд. пешвои миллат аз оқибатҳои фалокатбори ҷанги бузурги ватанӣ сухан гуфта ба наслҳои имрӯзу оянда муроҷиат намуданд ки маҳз дӯстиву бародарӣ ва ҳамёриву дастгирии миллатҳои гуногуни собиқ иттиҳоди шӯравӣ омили асосии шикасти истилогарон ва пешгирӣ аз доман паҳн кардани вабои фашизм дар асри 20 гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд: боиси ифтихори мо аст ки барои расидан ба ин пирӯзӣ дар баробари дигар миллатҳо, мардону занони бонангу номуси Тоҷикистон низ саҳми муассиру сазовор гузоштанд. гуфта шуд ки аз 1,5 миллион аҳолии Тоҷикистон дар он замон зиёда аз 300 000 ба майдони набард сафарбар шуданд ки 50% аҳолии қобили меҳнати кишварро ташкил медод. беш аз 100 000 онҳо дар муҳорибаҳо қурбон шуда, зиёда аз 40 000 беному нишон гардид ва 60 000 дигар аз ҷанг бо маъюбият баргаштанд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки ҳамаи ин ҷоннисориҳо саҳми миллати тоҷикро дар ғалабаи бузург ва таъмини сулҳу амнияти ҷаҳонӣ таҷассум мекунад. сарвари давлат таъкид намуданд ки мо номи неку хизмати онҳоеро ки аз ҷанг барнагаштанд ҳаргиз фаромӯш намекунем ва эҳтироми онҳоеро ки бо пирӯзӣ ба ватан баргаштанд ҳамеша ба ҷой меоварем. таъкид гардид ки барои ҷасорату қаҳрамонӣ дар ҷанги дуюми ҷаҳон 58 000 афсару сарбози тоҷик ба ордену медалҳо ва 55 каси онҳо барои мардонагӣ ва шуҷоат ба унвони баланди қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ мушарраф гардонда шуданд. роҳбари давлат саҳми ақибгоҳро дар ноил гардидан ба музаффарият дар ҷанг беназир арзёбӣ намуда иброз доштанд ки беш аз 45 000 сокини Тоҷикистон ба корхонаҳои саноатии минтақаҳои дигари иттиҳоди шӯравӣ фиристода шуда, қисми зиёдашон аз он ҷойҳо ба ҷанг сафарбар гардиданд. ҳамчунин солҳои ҷанг зиёда аз 100 000 занону кӯдакон ва пиронсолон аз минтақаҳои гуногуни ҷангзада ба Тоҷикистон кӯчонда шуданд ва ҷумҳурии мо барои онҳо хонаи дуюм гардид. таъкид шуд ки ҳамаи захираҳои инсонӣ ва моддиву техникии ҷумҳурии мо барои таъмин намудани ниёзҳои майдони муҳориба сафарбар гардида буд. мардуми мо дар ҳоле ки худашон гурусна буданд, ба майдони ҷанг озуқаворӣ, сару либос
و مبلغ میفرستاندند. اظهار داشتند پیشوای ملت. سرور دولت محترم امامعلی رحمان جسارت و دلاوری و متانت و فداکاری افسران و سربازان تاجیک را در دوره جنگ دوم جهان برای خدمتشان حربی قواهای مسلح تاجیکستان صاحب استقلال نمونه عبرت نامیدند. پرزیدنت کشور تاکید نمودند که فضای آرام و آسوده امروزه کشور با نرخ بسیار گران به دست آمده است و حمایه آن حالا همچون وظیفه پرمسئول و با شرف به ذمه خدمتشان نظامی واگذار گردیده است. ضمن سخنرانی در چهاربینی تنتنوی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان از عاقبت‌های خرابی‌آور جنگ تحمیلی شهروندی، خدمت‌های تاریخی و جانثاری‌های فرزندان صادق وطن بهر برقرارسازی حاکمیت کنستیتوسیونی نیز اندیشه‌رانی نمودند. در این رابطه تاکید گردید که حفظ وطن و حمایت حیات آسایشته مردم در هر دور و زمان برای هر یک شهروند آگاه و صاحب وطن و جوانمردان باننگ و ناموس وظیفه مقدس و پرشرف به حساب می رود. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان همچنین توجه اشتراکداران پرد حربی را به وضع بسیار مرکب و پیچیده سیاسی جهان معاصر جلب نمودند. پیشوای ملت از افسران و سربازان طلب کردند که هوشیار باشند و زیرکی سیاسی را از دست ندهند، سطح کسبیت و آمادگی جنگی خود را منتظم بلند بردارند، نمونه رعایت قانونیت و ترتیبات و انتظام حربی باشند. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان از پیشنهاد خود اوید به اعلان کردن 10 ساله تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده در اجلاس 79 مجمع عمومی سازمان ملل متحد یادآور شده مساعدت به تأمین صلح و ثبات و حیات آسایشته در پهنای عالم را یکی از هدفهای اساسی سیاست خارجی دولت ما ارزیابی نمودند. در فراورد سخن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با اطمینان ابراز داشتند که مردم صلح‌پرور تاجیک با شکرگزاری از استقلال و آزادی، صاحب وطنی و صاحب دولتی و ثبات کامل کشورمان من بعد نیز برای حفظ و گرامی داشت این نعمت‌های بزرگ و به خاطر نسل‌های آینده ما سعی و تلاش بیشتر به خرج می‌دهند. پس از انجام سخنرانی رهبر دولت محترم امامعلی رحمان برای پاسداشتن خاطره افسران و سربازان و آنهایی که جان خود را برای پیروزی در جنگ بزرگ وطنی نثار کردند تحت نوای موسیقی مراسم گلچنبرگذاری برگزار شد. نخست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت سرفرمانده عالی قواهای مسلح کشور محترم امامعلی رحمان در نزد آتش جاویدان گلچنبر گذاشته خاطره نیک قربانیان جنگ را پاس داشتند. سپس در نزد آتش جاویدان از نام مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از نام حکومت جمهوری تاجیکستان، از وزارت مدافع و دیگر ساختارهای قدرتی جمهوری تاجیکستان، از سابقه‌داران جنگ بزرگ وطنی سالهای 1941 1945 از نام کورپوس دیپلماتی مقیم شهر دوشنبه و از پایگاه حربی 201 فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان گلچنبرها گذاشته شد. بعد انجام مراسم گلچنبرگذاری با امر فرمانده گذشت حربی نظامیان وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان، وزارت کارهای داخلی، وزارت عدلیه، قشون‌های سرحدی، کمیته دولتی امنیت ملی، گواردیای ملی، کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گرجدنی و پایگاه حربی 201 فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان به مناسبت 80 سالگی غلبه در جنگ بزرگ وطنی در گذشت حربی اشتراک کرده با قدمزنی متنتن از نزد سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و دیگر شخصان رسمی گذشت نظامی انجام دادند.
محترم اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان، قشونهای گارنیزون دوشنبه با مناسبت 80 سالگی غلبه در جنگ بزرگ وطنی برای پرند حربی صف آراستند. وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان گنرال ليتنانت صابرزاده. سلام روی خواهم. شما را به مناسبت 80 سالگی غلبه در جنگ بزرگ وطنی تبریک میگویم. آزاد.